Mae cynllun Penpals wedi cael ei gynllunio i ddod â chenedlaethau o blant a phobl hŷn yn ein cymdeithas efo'i gilydd. O weld diddordeb helaeth yng Nghynllun Penpals Gwynedd, sy'n cael ei redag drwy gynllun Pontio'r Cenedlaethau Cyngor Gwynedd, athyn ni benderfynu fel Menter i sefydlu yr un math o beth i drigolion yr Ynys. Rydw i wedi mwynhau gwneud ffrind newydd ag gwenillythyr i'r ffrind, ag mae penpal fi efo'r un enw na fy nain i Bangor. Dwi wedi gynnwys yn y llythyr gael noson ffilm, a gobeithio mae penpal wedi mwynhau darllen y llythyr. Mae sgwennu llythyrau yn bwysig. Oherwydd mae'n fel da ni gallu gwneud ffrindiau newydd, ac maen nhw'n gallu deud wrth ni pethau amdano nhw hefyd. Dwi'n meddwl bod y prosiect Penpals yn hynod o bwysig. Mae'n ffordd i'r plant gadw mewn cysylltiad â thrigolion yr Ynys, a bod y trigolion hynny hefyd yn cael gwell dealltwriaeth o beth da ni'n wneud yn yr ysgol. A hefyd bod y plant tra bod nhw wrthi yn cael magu sgiliau newydd, sgiliau llythrennedd, ac hefyd giliau darllen sy'n hynod o bwysig. Felly mae'r cynllun yn cynnig cyfleoedd ysgrifennu Cymraeg i blant yn ei addysgu am y grefft o sgwennu llythyr ac hefyd y meithrin perthynas drwy eiriau. Nid yn unig ydy o'n adnodd arbennig iddyn nhw ymarfer i sgiliau ysgrifennu, ond mae hefyd yn ffordd wych o ddod i adnabod pobl newydd yn eu cymdeithas a dod i wybod mwy am eu hanesion nhw. Wel, nes i glywed am y prosiect Penpals gan ffrind i mi, a hynny'n mynd yn ôl 2 flynedd. Mae'n siŵr bod hi'n 2 flynedd erbyn hyn. Mae'n deimlad braf iawn gwybod tybed be maen nhw'n mynd i ddeud, tybed ydyn nhw'n mynd i ymatab i be ddudis i yn y llythyr dwytha. Mae'n deimlad braf iawn gweld nhw'n dod a bod y peth yn cario ymlaen mewn ffordd. Wel, swn i'n dweud bod yna fyrdd o fanteision a phleser hefyd. Mae o'n bont ac yn help i oedrannau gwahanol ddod i nabod ei gilydd, ac i nabod iaith ei gilydd, ac agweddau ei gilydd. Ac i brofi hyn, mae gen i lythyr fan hyn, y llythyr dwytha nes i gael, gen fachgen ifanc, difyr iawn i sgwrs ar bapur. Mae o'n sôn yn yr ysgol gynradd bod nhw wedi bod yn astudio 8 planed yn y bydysawd. A mae o'n henwi nhw, a mae'n rhoi gwybodaeth i mi o be maen nhw wedi ffindio amdanyn nhw. Mae o'n eithriadol o ddiddorol. Mae o hefyd yn sôn bod o wedi mynd i'r theatr, a mae o wedi mynd o'r planeda at 2 seren yn y cynhyrchiadau Cymraeg, Deian a Loli, a wedi mwynhau'r jocs a wedi cael amser da iawn. Mae'r cynllun yma gyn Menter Môn yn un arbennig iawn. Mae ffordd arbennig o rannu straeon a hanesion a hynny rhwng cenedlaethau fyddai byth yn ysgrifennu at ei gilydd fel arfer. Un o brif amcenion Menter Môn drwy redag y cynllun yma ydy cynnig cyfleoedd newydd a chyfleoedd cyson i blant a phobl ifanc i ddefnyddio eu Cymraeg. Mae yna amcan hefyd i weld y genedlaeth hŷn yn trosglwyddo eu hanes, eu haith a'i straeon difyr i'r genedlaeth iau mewn modd hwyliog, cyfeillgar a naturiol.